Salam. Parala doa KBP Kiburan Baru Pasatun selamat hari Minggu Marita Sudina terlumubi di minggon ima minggu apen paupaton atong dapat saya dema rohat darot pikirata tabuka ma parminggota martang yang naho mahita di bagasarwat tabi. Amin. Mari demeda sa buku de nomor 45 ayat sada 1 tulu. Meda jongjong. Mar hite-hite guarnya de bata ama, dot guarnya anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tod di perbadia nat mo palangi dot tanoon, amin. Marulup-ulup maho jala marlas ni roha, ale burusion, aida ma, na Roma au maringanan di tonga-tongami, ninna jahuba, haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami jala di bata nami. Namadok mauliati dohami tuho sian nasa rohanami. Ala disuruh anakmu Tuhan Yesus Kristus. Napaluan hami siad dosa dohot hamatean. Hupangido hami. Saya patiur jala rajai marohanami. Marhite-hite tod di porbadiai. Asa unang hu rohanami mida hamaten hamamate mi hamet meton nai urupi hami asalam hutada hami ibana raja naung roi sisobau ni sadok jolma na dilihat portibion amin hudul mahmu. Mari demeda se buku de nomor 40 ayat 2 dohot tulu.
Tangiau kamu mapatik ni debata di Binggutta sadarion. Imana tersurat di Rom 12 ayat 2. Jelaunang gabe sarobang hamu dohot portibion. Ale gabe ibaru mahamu. Dung muba pikiran muna. Asa tahu hamu menimbangi lomo ni rohani debata. Ima nauli nani nahina hashona dohot na sudinggan ima sahatna atong rak mangidugu mahita tutuhan debata say nong mahami mangulaw na ubartu patikmi amin. Mered demita sebuked de nomor para 10 ayat 1 2. Tatapoti madusatta tujulon di bata martangiang mahita. Ali Tuhan di bata nabadia jalan nabonar. Parasi jala per talup ni roha. Jalan nabasar doho. Say marpangulahi maroham midahami. Di bahay ni sese sama sudedo sanami. Dangadong nahu pangasaon hami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon kami tujulum. Di baheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyo kamu ma baga-baga ni debata taringot tuhasisan idusata. Adong do dihita si tua ni malim nasongoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di benua gijang. Di baheni tarbain ibana do panguluhon ro di ujungna. Akan asadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong. Asa ditangyakon na sida. Hasangapun ma di debata na di gijang. Amin. Udul mamu. Meredemeta sebuked di nomor 420 ayat 1 2.
Hatani debata turpuke pistel di menggutta sadarion, imana tar surat di Yesaya 62 ayat 115 tajaha mamarsikas sori. Alani i Sion dang tarbain ausip, jala alani Jerusalem dang olo ahu popomoman. Pai mabisar hati goranna songon sodang ni matani ari, jala hatuauna songon sulu-sulu na marsi gorgor. Jadi gabi tupal hamuliaun maho di tangan ni Jehovah, jala tupal harajau di tangan ni di Batam. Ai songon rikot ni duli-duli mangaririt na marbaju. Songon ido rikot ni aka anakmu mangalului ho. Jala songon las ni roha ni panguli mida na niolina. Songon ido las ni roha ni di Batam mida ho. Ido sahatna martua do na tumangyon hata ni di Bata. Jala nau piopsa. Amin. Mari demeta saya buka di nomor 534 ayat 1-2. Hati dakon maha porsiaw tai songon na di hati dakon ni dong atas ha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama parguguna suatu dosan nat mo palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai iman na tibuon ni Maria nagabi-gabia siato di porbadia adorak sohabubuhan ido tuhata na tumawan na birnit di panghuman ni selatus nama terpajal lebana di hau pinor silang na tua tu banua turu dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon
nama naik tu surga lau hudul tu siamun de mata Jehovah, amanai pargoguna suatu dosa ini. Disimai bana paima mulak sugut tu tanon, manguhumi halak na manguluh na mate. Au porsia, ditor di porbadia, jaladok sada huria na badia, huria topan ala Kristen akan na badia. Dohot dihangsan dosa, dohot dihatei na mandok, mulak mangulum, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Hudul maham. Tapi gimana di pujian sian kur paduan suara gabungan.
Tapi hima ting di bagasan minggon di gereja tahun. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 21 Desember 2025. Warta Parjolo. Goarni Minggu Sadarion, Ima Minggu Advent Paupaton, Doho Topik, ditopot debatado Bangsona. Paduahon, Ruas Namonding. Nah di hari Kamis tanggal 10 Desember 2025 nasalpu, Nunga marujung ngolu amang ampen Edward Martua Raja Purba, umur 54 tahun. Alamat Jalan Keramat Dalam nomor 10 Sia, Sektor Satahi. Nunga tu udean na di hari Jumat tanggal 10 Sia Desember 2025 di TPU Tanah Kusir. Patoluhon, pasahat pilihan tu kegiatan Natal HKBP Kebayoran Baru. Sadarion Minggu tanggal 21 Desember 2025 dung simpul jamita pasahat pelean tu jolo dohita ima tu haporluan Natal HKBP Kebayoran Baru mardo mutusi tagan so jamita mardalando tolu kantong ima kantong sada A sada B dohot 2. Paupaton rapot Huria HKBP Kebayoran Baru. Sadarion Minggu tanggal 21 Desember 2025 pukul 10.30 sahatu pukul 10.40 di Patupado Rapot Huria Maringanan di ruang serbaguna A. Palimahon, bantuan bencana banjir di wilayah Sumatera. Mardomu tu pangiduan ni ruas asa dibuka Huria rekening khusus tu bantuan bencana banjir wilayah Sumatera. Turuas nanaing manubang, boi maman transfer tu HKBP Kebayoran Baru, Komisi Ekologi nomor rekening boi ma tajaha di Warta Cetak. Paunopon Natal NHKBP. Sadarion Minggu tanggal 21 Desember 2025 pukul 10.06 WIB di Patupado Natal HKBP laos di Pasada Dohot Parmingguon pukul 10.06 WIB. Papituhon, Natal Keluarga, Parmingguan Natal 24 Desember 2025, Dohot Pesta Natal 25 Desember 2025. Hari Selasa tanggal 23 Desember 2025, Ima Natal Keluarga Nadi Patupa di Bagastabe, Pelean Boi Mata Pasahat Tuhuria. Acara kebaktian Boi Mata Jalo di meja security. Di hari Rabu, tanggal 24 Desember 2025, Ima Parningotan Hatu Tubuh ni Tuhan Yesus, Patupaon ni Huriatado, Pertaniangan. Marhata Batak masuk pukul 10.06 WIB, Maringanan di gereja. Marhata Indonesia masuk pukul 10.06 WIB, Maringanan di Serbaguna A. Marhata Indonesia pukul 10 Sia WIB, Maringanan di gereja. Di hari Kamis tanggal 25 Desember 2025, Ima Pesta Parjolo Parningotan ni Hatu Tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Di hari I Patupaota do Parmingguon Songo Nasoma Ima. Marhata Batak pukul Siawi pukul Waluwib Maringanan di gereja. Marhata Indonesia pukul Waluwib Maringanan di Serbaguna A. Marhata Indonesia pukul 10 Sadawib Maringanan di gereja. Marhata Indonesia pukul 10.06 WIB Maringanan di gereja. Dung simpul jamita pasahat pelean tu jolo dohita tu kegiatan Natal. Tagan so jamita mardalando tolu kantong. Sada A, sada B dohot 2. Laos diuduti pakkobasion marlaon nabadia. Pawaluhon, persembahan bulanan 2025. Mardomu tu nanaing marujung mataon 2025 on, pinangido tu suderuas asa pasahaton pelean bulanan tu Huria. Informasi na berhubungan tu keuangan, boima menghubungi ganup situa sektor nabe, manang tu bagian keuangan ni Huriata. Pasiahon,
Selamat ulang tahun Ari Hatutubu, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni huriata pasahaton. Selamat ulang tahun Ari Hatutubu, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas ni huriana tubu manang marbagas di tanggal 20 sada sahatu 27 Desember. Saya tu hatama nama masu-masu. Molotung adong ruas ni huriata na sotar surat dope goarna di tikting na ulang tahun di paboa matu ganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Na parpudi, aka tikting naso di jahahon hobar tu tikting cetak sadarion denggan mata jaha. Songoni mah sahat ni tikting di huriata di bagasang minggu sadarion. Ta ingot be manang yakoni tu joloni tu hata. Tapi gima di puji-pujian sian paduan suara sektor Saroha.
Meredemaitia sian buket di nomor 40 ayat sada dot seterusnya las tapasahat ma piliata pilihan sada A sada B dot 2. Las bemarohamuna ngati gorohai nang rodo rajamuna mamboang tua
de marohamuna nati gorohai nang rodo rajamuna mamboan tuai dang marpanggur tapi anggo di haroron alai tugogona pada hojeai. Damini debatana sumurung sian saluk naroha. Ima mengarajai ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat atmin madihita saluk na manginang. Horas madihita saluk na. Barita nauli di mingguta sadarion, minggu atpen na paupaton. Dienet sian Evangelium Lukas bidusada ayat 67 sahatu ayat 70 sia. Songonom madiro disi tapayuti hukma di bagasan rohat tabi. Goktod di perbadia ma si Sakarias amanai gabe manurirangi ma pinuji ma Tuhani debata ni Israel ala ditopot bangsona jala dipatupa haluauna dipatidang do dihita taduk haluaon dibagas ni si Daud na posonai obartu na hinatahonna marhite sian suara niakka panuirang na nabadiai sian narubi haluaon sian akka musutta doho sia tangan ni akka nama kosomihita lao mangasi akka amatta marningot padanna nabadiai ima warina nani warihonna di si Abraham amattai pabua lehononna tuhita asahita marhalado dia dopannai sopola marhabia rabbe dung malua hita sia tangan ni akka musuh marhabadiaon jala marhati koran dia dopan nai saliling hita mangulu yaho anaha targoar ma panurirang ni natumimbul ai patujolo ni bohi ni tuhanidoho paturehon akka dalanna laho patadahon tu bangsona haluaon marhiti siak kasesaan ni dosa nasida hinorhon ni pangasi ni debatatta ai binan ni ido ro nabicar sian gijangi manopot hita lao sumodangi akan nahudul di bagasan hahulomon akan nani linggoman ni hamatean patongoton lakatta tudalan hadameo disido sahana hurian itu hata dia mau kamanami do idanami asura hola sadari pehita ngungu wado pakilalata dan bui makatai sadari totu tersiksa do pakilalam hola sadari pe nah jaladang binoto sidoron hola terganggu suara ipe tonga sipata marsak marukil hita dan bube hamuinang meridik. Nah, apalagi masih bulan, bahkan mendekati 10 bulan. Sakarias. Jaladang binoto songo dia pergumulan yang ulun ada pola di surat to di hatan itu hatta. Songo dia pakilalan di mana hurang lobi 10 bulan nangungui dan mui makatai habis syarat malim doi bana. Nasa sitong na tugas na laho mabuan bangsoi manangnya ko bangsoi tu ado pan di debata disudia ka pergulmito ning uluna alai ngu dang bui makatai
Molutazaha dia sapulsia sa tu 20 ahadu mabay ni mana ado sibikasi uban nagabi ngungu ala dak porsea tuhatan ni debata ala makilala dirajumi ibana tumibu pikiranna logikana sian hatan ni debata ai didok dia sapulsia 120 etung buhama perjadi dia ala didok ro suru-suruani madapot ton ibana asa dapotan pinopar manang gabi-gabian si Elizabeth lahuma ngaliw sada dak danap dinasida dina sopor sia ido ibana gabi ngungu alai dung salpu ma tiki na dapuk ma tiki halehetan na dung sorang poso-posoi laos disima ukap panidangion suara ni Sakaria lau mamuji do pasangapon debata ido ubay di guari turpuko nakka manginang ima edde puji-pujian manang Benedictus di pasu-pasu ma bangsa Israel alangas saut tulus sakap ni debata di tonga-tonga ni nguluna turpukon ima pamujion ni Sakaria staringo tu habalgau ni huaso ni debata napa bahirhon pasu-pasuna di tonga-tonga ni bangso ahado silakona ubanakon apala songoni perjadina di pamasa debata di tonga-tonga ni ngulu ni jolmai molutaida turpukon nakka manginang ideon dakolan ide natolha sabing songoni alai sada ide nagabe pangukapon taringo tu baga-baga haluaw naung ni warihon di debata siya narubi di tonga-tonga ni bangsoy 400 tahun 400 tahun dakya makuling hata ni debata di tonga-tonga ni bangsoy berarti adong 3 generasi naso hama begi kuar ni debata naso manada debata lumobi ma taringo tu songo dia pabahenan ni debata manugu-nugu bangsoy mulai siya na mamili siya si Abraham, Ishak, Yakub, sahat tu na monogio bangsa buka siya Mesir tu tanah Kanan, sahat roni dibagi si Joshua tanoi di tanah Kanan, asa taruli pasu-pasu na sida. 400 tahun generasi na baru na suwa palata kasbe di boto baritai. Ala ni edi puji-puji non borhat buka siyan krisis ni hapor siyaon. Si taon na macegajang do nang tarpay maima na sida. Di baga-baga na pinasa ni debata. Alanido di tonga-tonga ni natarpay maima na sida gabi sahira taktutubi adong haluaw ni gabi dang di perhatutu bang soybe nadong no debata na manarihon ngulu na sida termasuk Sakaria sendiri pe atik pe saya totong do pe bana marhaladui ale dung ro suru-suruani tong do dang dohot ibana porsea galedo ha porsea ni nesida lau mai ma tu hate gebe ngungu ma Sakaria. Jadi Sakaria ngungu ima nagabe gobaran keadaan ni ngulu ni bangsoi ngungu ha porsea ni bangsoi bisu. Nah, jadi simbol iman yang dia. Alita payutiut aka manginang di tiki digohi hatani debata. Di tiki dung di pasat hatani debata di tonga-tonga di bangsoi. Marhite-hite haso sorang nesi Johannes. Jala di haso sorang di si Johannes itu lahu patuduhon hauduhon ni Sakaria uduk tu sakap dohot tu lomo ni rohani dapat age bidiro di sini king muka ma pamangan sumuang ma pakkatayonna marsuara ma ibana memuji dapat mulutnya menjadi terbuka. Lalu dari mulutnya keluarlah pujian tentang karya keselamatan Allah.
holan debata na tukbui patupahoni. Marhuaso do debata laho mangubah hapor siyaw nangungu iman yang bisu gabe panidangyo ni ngulu di tonga-tonga ni ngulu ni halak na porsiya. Hapor siyaw nangungu na sa lilingon para tahun. Alay di bagasan asido holong iroh debata di pauba debata ro hapor siyaw nangungi tu sada tujuan na pasti na pinarari debata marhite-hite na masa di si Sakarias. Idu hagugon di ngulu ni aka na porsia rasi rasa noai ngaka manginang. Si bata boy do masa hapor siyaw nangungunang dihita alani aka boy do aktivitas kesibukan do akalan na asing na si bata gebe bahir parsaurat ta doot hata ni debata. Boy do ranang tarimang-rimangi di bagasar rohatta hapor siyaw nangungui imag gubaran di tonga-tonga ni tadok ma aka panosak ya kana maol na masa di tonga-tonga ni ngulu sehingga membuat kita menjadi bisu. Alani di minggu penon marhite-hite na masa di edi puji-pujian Benediktus ni Sakarias nang manugiyok kita siya kaporsyaon nangungwi tu haporsyaon na manotong na marsuara na manidangi na mabuan hay baruon di tonga-tonga ni ngulutan ng di tonga-tonga ni nahumaliak kita pe. Alani daw tama manginang di bagas at turpukon na perjulo ditopot debatado bangsona lau paluaw kita. Hata kunci di si ditopot molo so adong na rode bata manopot kita nang adong masa haluaw ni. Jadi haluaw ni dangala ni hita. Malay ala ni debatado. Debata sa diri ro manopot hita. Di bagasan huaso jala hata manopot ditopot manang melawat di gobar hodoi patuduhon perhatian holong ngiroha ni debata di tonga-tonga ni nguluta. Hata ditopot patuduhon habal gau ni holong ngiroha ni debata di nguluta. Jala ibana sa diri ro tupur tibiom lau paluau kita. Hola ni dalan. Hola sasada idu dalan nasabui dapot tita haluaun ikorro ibana manopot tita tupur tibiom. Gebi seperti intervensi Allah. Jadi ang sin holan na daw di bereng ibana. Kita alay ro di ibana man dapot kita. Mia di tonga-tongata. Mangula di sejarah ni parmulut na. Jala tarot neking holam marhidido pangukapo taringo tu Mesias na pinasa ni si saya diguhi. Jala di juluani may marhide-hite na masa di Sakarias do hatutubo ni si Johannes. Alanido dipakai si Sakarias sa manginang sadakata simbolis. Dido ibana dipatidang do dihita tanduk haluaon dibagas ni si Daud na posonay. Tanduk imana magubaron hagugoon hamuliaon hamonangan ni debata. Jala taduki dipatidang di tonga-tonga ni hitaon ima Yesus Kristus. Asa holam marhite tanduk haluaw ni do hita dapotan pasu-pasu. Ati pe di bagasak kagaliw kita alani tanduk haluaon na pinatidang ni debata laos ido mabuak kita haruar siyan hagaliw tay. Gabi diguhi waso hita gabi stidangi debata. Alanunga dilehot tu hita hagugoni. Narode bata tu portibion laho pasahaton waso itu hita. Asa margogo hita laho patidang taduk ni debata. Taduk haluaon na pinatupan ni debata marhite-hite ngulutna. Di
2 Musa tu 2 pitu 1 walu di dok di si debata sardiri do marnida sitaonon ni hita. Sitaonon ni bangsona. Ala ni do ibana roibana tu mopot hita asang giat di palua hita. Di Psalm 30 ayat 10 di dok donok do Jehova diaka na bojok marroha jala itu pahi do akka na pugustot. Ala ni do marhite hata jonok ditopot do taduk imasada napatuduhon dang ditinggal ho debata ngulu ni bangsona ati peneking adong durasi waktu 400 tahun dak kiamat kuling hata ni debata dang adong panurirang ni debata lau paingot to bangsoi alai marhiti-hiti haroro ni si Yohanes marhiti namasa di Zakarias laus ima menjadi awal sejarah lau pahoton harazao ni debata di tonga-tonga ni Portibion. Na padua na manginang haluaon na pinatupan ni debata borhak doi siak kasatiaonna di padan naung ni warihonna sian narubi. Dakya lupa debata di padan naung ni warihonna. Tahapur siai do hobar tupuda ni hapur siau tai tarihok do hita di bagasa perpadanan do debata. Mulai si Abraham Ishak Yakub. Ibana di guari akka anak na di bagasa perpadanan do hita do debata. Molo tapayuti di sada Musa 12 ayat sada 1 ayat 3 ditiki di jauh debata si Abraham si uruk di Kasdim. Adong do di baga-baga debata pasu-pasuna tu si Abraham. Ala di dok di si gabe pasu-pasu ibana tu tonga-tonga ni Portibion. Dia dua di dok kubai peho gabe bangso na bulun. Jala pasu-pasukku maho, jala pabalgokku goarmu. Asa gabe pasu-pasu. Jala dia tulu di dok jala dapotan pasu-pasu mari hite-hite ho saluhut akka bangso di tanoon. Kamanginang hata na pinasa ni debata tu si Abraham mertudu-tudu di tong. Tu haroro ni Tuhan Yesus Kristus asa merhite-hite Kristus Yesus gabi pasu-pasu tu sudi Portibion. Alani namasa di Zakaria namasa tu si Yohanes Padidi sudinai di bagasan waso di bagasan rencana padat nang pinasa ni debatadui sian narubi. Jala ima perdalanan ni harazao ni debata sian panarubi tu pada naik baru di bagasan garis linier dui. Na terus mardalan marhite-hite pangramotiom dohot waso ni debata. Artinya Allah bertindak sesuai janjinya sepanjang masa, sepanjang sejarah. Alani tujuan haluau na pinatupan ni debata dada holan madua hita sian uhbe. Alai dipauli hita asa anggia mangulu hita di bagasan hati goran marujahan tuhatani tuhata jala haposa du debata di jajina didok di obak Musa double tulis sepulsia anggo debata dada jolma tung olo margabus dada ibana anak ni jolma manusia tung sol-solanna dirina tung tagamu madohoronna hatana sopa sautonna manang tung dohononna manang aha so hajong jokkononna artina satia do debata dia kepadan nang ni warionna sian narubi sa rurinuai Yesus Kristus ido padan napasikopon sakap hatuau ni debata lau pahotton harazahonna di tonga-tonga ni Portibion jala ido de king taduk na pinajongjong ni debata jala tusido togihono ni debata nang sudi Portibion dakolak kita la Kristen noai alai di tikina sudi nasa namar suara ido dok di Filipi 2 ayat 1:12 marahato poton Kristus do Tuhan baik keluota nasa ulu ni tot na di banua gijang na di banua tonga do na di banua toruon marsobba di bana ala boha ala holatu Yesus Kristus do
di basa-basa tuatai goar na sumurung sian nasa goar. Ima Jesus si palua do Immanuel ala ditopot hita bangsona laho pa ujakko karazona asa tung timbul guarna di tonga-tonga ni hitang. Hapo satu dia bata di badanna idok Hebrew 10:23 momosma tatio pakrimon na taparahato poti ay hapo saddo na marbaga-baga hosa. Alan ido amang inang haluau ni dasorna padan naung ni warihon ni debatado. Sian narubi. Jala ido noeng na dipasatu ita lau pasungkul hot tu hita. Di minggu penon lau pasungkul hon naung tajalo do padan na pinasan ni debatadi hita. Laho pahotton ngolutta. Pajongjokon ngolutta gebi ngolu. Nama jalo asin rohan ni debata marhite-hite Kristus Jesus. Na betuluhon amang inang narodo tuhatay mabuat sodang di tonga-tonga ni sudi akan masa akahagulapon di Portibion. Di goar maibana panuriang na tumimbul. Laho patuduhon posisi ni si Yohanes songon panuriang na parpudi si totas nabur perintis dalan di haroro ni tuhatay. Sada ulaw na matseporak doy. Alay sekaligus lahu patuduh dak tumibbo. Si totas dalan siyan tuhata Yesus Kristus si. Dak tumibbo perintis dalan ni. Di Yesus Kristus nanengro. Di huar rumusibana panurirang naparpudi di padan nebbaru. Jala gebidalan lahu manuju tu perpadanan nebbaru. Marhite-hite haroro ni Kristus Yesus. Jadi tugas Yohanes adalah mendahului Tuhan. Bukan mengganti Tuhan. Apalagi menyaingi Tuhan. Patujolo ni Tuhan itu iban. Lahu paradehod dalan. Iban na tapoto sada tema kuat na pinaadar ni si Yohanes ima taringot tu hamubang. Di namar suara si Yohanes di halongonan. Pauba hamuma rohamuna nunga songgop harajaon ni debata. Alani padidion na pinasa ni si Yohanes padidi pe dang padidion na menuju tu haluau daw alay pertobatan. Ay holang marihite-hite hamubaw ni roha do bui tarjalohita harajaon ni debata. Marihite-hite hamubaw ni roha do na terus tapi baru dirita gabi miyamma debata. Miyamma todina di bagasa rohat. Saliling solo hita pa baw roha hubar tu sakap do lomo ni roha ni bata. Mangihutton tonana patikna hatana mauldo masuk asin roha ni bata di tonga-tonga ni ngulutna. Ala songon na pinasaan di Yohanes si. Salah satu cara untuk menerima kerajaan Allah, untuk masuk ke dalam kerajaan Allah adalah bertobat. Itu na pinadar, na pinasa ni si Yohanes. Laho pahotong dalam na pinatupa ni di batang marhiti Yesus Kristus. Benero na King Yohanes ido si patulu dalam tu sodang hati uroni. Ido banero ibana Yohanes tulu ay 30 ikut jisdo nalam tumibul ala yang ibana ikut lamek do. Ala Kristus do na pinaradi ni bata gebi dalam haluang. Mulai dok neking ibana do sipatu dalam tu sodang nasa sitong na ima Kristus na mabuak katiuro di tonga-tonga ni agulapo di Portibion. Ibana dok di Yesaya sia ayat 1:2 bangso na mardalani di bagasan hahulomo marnida sada panodang na bulon. Bicar do sada panodang do dok. Bicar do sada panodang dia kena mangingani tano lingguman ni hamatia. Dang si Yohanes nerok nai sada panodangi alai ma Kristus Jesus. Alai dorang soroi si Yohanes ma paradi diri sanggiat jupang hamubaon ni roha di tonga-tonga ni bangso Israel. Naung 400 tahun nasohya tumangihon hata ni dibata. Di pajolo si Yohanes doi di parade asanggiat
tung takas torang di nasida taringo tu sodang hadua ni jala ido na tauho nak kamanginang itong atongan ini na merayaon Advent hita gabi songon kondisi manang kiadan ni bangso itu hita asa taparari dirita lau manamunomu haroro ni tuhatai tapai mai madon waing haroro ni Kristus na padu halihon alani ada orang soroi bana jala dok taboto sehari-hari horo tuhatai alai manang sediga perroi bana radedu hita lau manamunomu tuhatai alani pakyotta matikki parasiano di bagasan na terus pai baru diri mai-maima haroro ni tuhatai lama dodangi rohata. Diragam ni sudia kana masa nabui jumpa kita di tonga-tonga ni ngulu molotung ilo mo ni rohani dapata ikon adopatta kana masai alai tarajumi ma di tonga-tonga ni kana malawi na maulipe rodo tuhate mangalio sodang dihita asang dia boi tiur dalatta lau mangadopi akana masa di tonga-tonga ni nguluta manang akana maol tapi kiri akka pergumulan ni ngulu parsahi to do kalanna asing marite-ite sodang hati uroni geberong magugo di hita lau marnida di bagasan sodang ni tuhatai jala geberong mahatau di hita margugu laho patuk kollo rohani debata marhite-hite sudi nguluta anani amang inang di minggu Adpenon adong matulu naneng si pahusorosota di bagasan rohata na berjulu dakya mauhum debata molutung gudang akkana masa di bagasan nguluta rodo ibana madapotok kita anggo tinggil nang si pariotta di bagasa tangiang do hita bui pajupang do tuatai di bagasa tangiang do hita bui makatatai do tuatai alani tangiang ino nani ajaron ni Tuhan Yesus tu hita pintu masuk asabongot tita marsaur do tuatai laho patol hasos sudi yakka narikot di bagasa nguluta tapakke mai ruang doa inganan tangiangi asang dia bui hita padarhon mangidugo gotong siya nadupan itu hatta laho madalani yakka hari-hari ni muluta. Napadua dakya lupa debata di yakka padanna. Molo si patape hita do na lupa di hata ni debata alai salilingna satia do debata di yakka padan naung ni warihonna di tonga-tonga ni muluta. Di dok sakap hatuau do di parade di tonga-tonga ni muluta. Asadakya sakap tuhamagoan apalagi sakap tuhamatian di parade debata di hita alai sakap hanguluan na seliling-ilingna. Hata hanguluan na seliling dari si menyangkut taringot tu kualitas ni ngulu di hita uju di portibion. Molo na tangi tinggil si pariotta lahu manangihon hatana. Napatuluhon amang inang dang diloas tu hatai hita lilu diakka perdalanan ni nguluta. Alai saya di patujulu do sodang hatiuron di jolo ni lakatta di julutta asang dia tung tiur dalan si dalanatta molo tung balgabe panosa di hagula po di tonga-tonga di portibion alai tahapor siaido tuhataido di julu marmudu-mudu mangiring-iring kita diakka si dalanatta asang dia sahat tita tu dalan si dalanatta menuju tu haluaon lasni roha do pasu-pasu na pinaradi ni debata di kita di pargugui tu hatta mahita kamanginang lau makang uluh katana di bagasan minggu Advent na paupatonon jala taingok ma satia do debata diakka saluhut padan naung ni warihonna di tonga-tonga ni nguluta amen martang yang mahita mauliati mau sebau kami tu dopamu ali Tuhan debata manami di bagasan minggu Advent na paupatonon di lehoko tiki na arga di hami di manuguton marsaur di bagas jorom na badion mangidehon edde puji-pujiat tu adopamu lumubi ma di namanangihon hatam na badiai sadapan idangyon na macai argado na pinatupa ni Sakaria la mamuji pasangap poko di salut habal gaun niya si olong iroham di nguluna na mamakke nguluna nang pinoparna iyanakonna gabe parhitiammu lau pahotton padanmu pajongjokon harazaumu di tonga-tonga ni portibion ali Tuhan nunga dipadiriho hami gabe akka anak harazaumu jale dileo kodo tugas na arga tu hami gabe siti dangip hami ai hodo na majo hami
asa anggiat marperbue kami, jala asa mian perbue nami, manang di dia pe kami maringanan, mangula nang marsaur. Atau saya tahu mahami Tuhan maka nguluh katam na badiai, saya padoras nang gugunami, lahom maka jongjokoni, disudiak ke pergulmito ning ulu nami. Molotung si pata, rongom na maol na bui mangabati lakka do las nami, lahom maka tidakon hatam na badiai, saya loas malay Tuhan to dimi, marguguyhon manungguli hapor siyaw nami. Asa anggia unang lebba, alaya sa totong mahami, di bagasal las ni roha manangahape na masa alay totong setia hami Tuhan gabi akka ula-ulam na mekmet lama maritaon hatami dito nga to nga ni ulo nami to pasu-pasu makkamanami na nami ruas ni uriam dito nga to nga ni parsauran nami di bagas joromot Tuhan diragam ni sudia kan naliuna di tangan do pikiran na sida sa tupahi pasu-pasu may Tuhan asa gabi pasu-pasu jaloon na sida kaperbuina di tonga-tonga ning uluna to katikinan ng ro. Sa padaw aka abat-abat, sa padaw aka paramaran ning uluna sida. Jala say homa Tuhan namar mudu-mudu majongjongi aka ari-ari sidalan na sida to katiki-tiki na ng ro. Tongar sangap maho ali Tuhan di tonga-tonga nami di parsauran nami di manuguton. Jala guhi malas ni roh nami marhite na pasahaton aka pasu-pasu mi bonon nami siap bagas joromon mulak tumopot bagas nami bi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, saya tangihom matangyang nami. Amen. Maride mahita, jala tapasa ma peliata tujulu. Ira manogo, roh Tuhan, Yesus
tangyak koma piliata tuadu pandide bata martangiang mahita. Ali de bata manami na di benua gijang horo haroroan ni saluhut sileo nading gando nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asaw parahasya kami pilihanon. Pati bulho na rajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni sileo mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni leoni, Tanirani bawadaku, Hasadamut gugaki, Tani salut hartaku, Tubasahan itu, Alia manami na di benua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai sauk malomo nyeroham di benua tungau songon na di benua gijang. Leo matuhami sadarion hangulua siapari, se sama dosa nami songo panesa nami di dosa di dongan na mardosa tu kami. Una kami to giu tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mamu di bagasar dame jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodako Tuhan de bata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di padopako Tuhan de bata ma buhina tuho jala di pasau rohon madamena tutodim.